Affrocio! Guarda là che c'è un camion de merda, guarda, porco Dio! Oh, il mio piede, porco Dio! Oh, me sto afficcando sto camion del culo! Hai visto tu sta calina de merda, eh? Te faccio un bocchino! Io soffrocio! Ce so passato anch'io! Minchia le guardi, peggiotto! Porco il porco Dio, il nostro Dio! Grazie a tutti!